tham kuv los li. Npawg Noom puas nyob tsev ne? Tsis liaj qhov rooj thiaj nyob tsev ntag. Pais saib. Npawg Noom, nyob tsev os? Nyob tsev xwb. Tuaj los? Los tsev. Tuaj kawg. Los tsev, los tsev, los tsev. Ua dab tsi na Npawg Noom? Nyob ua dog ua dig xwb. Tuj tauj tuj tauj tsis liaj qhov rooj na. Tseem tab tom khob khob txoj me xov saum hlau no coj los ua thi phom na. Koj tuaj mus tsi? Nyob rau li koj tus nram nroog, koj puas laib hluas nkauj? Sib tham puas laib? Tham laib ces hluas nkauj xwb mas coob heev yawg nrad na. Hluas nkauj mas coob tiag tiag, tus loj tus me tus laus tus hluas poj nrauj poj ntsuam muaj txhij muaj txhua li. Yog mus nram nroog mas tsis txhawj hlo hluas nkauj na. Hais cov loj loj, muaj tiag lawm, muaj txhij muaj txhua li ho nram nroog na, tau luag hais tias nram nroog nram nroog na. Yog li ces muaj tus npawg Txos Tooj kuv tham. Tsam poj niam tsawv nkaus qia ntsej no ces txiv yawg ua ncha taw ko taw tsis cuag av xwb os. Koj tiag, tham ces yus mam mus. Los nyiag tham xwb. Ua zoo poj niam tsawv qia ntsej kuv tsis lav. Qhia tau kawg mas. Ib ntsis kuv mam li sau ib tug rau koj na. Nyiag tuaj, nqa xov tooj tuaj thiab. Poj niam nyaum rau, nyaum rau ces ntaus tsuag rau koj, tsam poj niam tuaj pom. Tau koj. Kuv qhia koj na, tus no mas tham mas txawj ntxias txiv neej tshaj plaws li tus no na, kuv qhia rau koj na. Yog poj nrauj os, ob tug me nyuam tab sis mas zoo nkauj tas tas, ncig puab mas luaj nkaus cov. Tsuas li ntawd tiag, kuv nyiam tshaj plaws yog. Kuv muab rau koj ua zoo zoo na, ua zoo pab ntseg tig kuv tsis lav na. Ua tsaug na. Tsaus no poj niam thiaj tsis pom. Ntawd yog muaj lub tswv yim ua li cas kav tsij ua, tab sis ua zoo tsam nplaig los av xwb mas. Koj twb muab tau npawg Txos Tooj kuv ces kuv coj mus seb puas laib cas. Yog tias laib ces lwv npaj koj mus ces kuv nrog koj wb mus ua ke thiaj tau kub mus ua thiab. Hais no rau koj na npawg Noom na, koj muab rau kuv koj tsis qhia kuv poj niam na. Qhia kuv poj niam ces kuv poj niam hlais kuv coj pais kuv tuag tsis, koj tsis muaj kuv ntag ho. Ye, ntshai poj niam tag npaum koj es, tseem mus tham ua dab tsi? Zoo li koj ces kav tsij mus nyob zoo zoo es tuag zoo zoo rau poj niam ob ceg xwb los mas, pam xeeb tub sab lawm mas ua siab tawv qhawv li kuv ntag ho. Ntshai tag npaum koj thiab. Li ntawd los mas. Hais no na npawg Noom, qhov ntshai mas yeej ntshai na, tab sis xav tau ib tug thiab ntshaw cov es ces kav dawb paug luaj nkaus no tiag yog. Hais no npawg Noom, koj muab npawg Txos Tooj rau kuv ces kuv maj mus hu seb puas laib, kuv mus na. Li ntawd, tsaug na. Mus ho tuaj na. Kuv mam khawb. Tsam tom no mas tau kiag npawg xov tooj xwb mas, dhia ntiv taw ntuav xwb, kuv ntshai tsam xov tooj nrov es dawm xov tooj ntog xwb os. Nyias ua nyias ris, tab sis mas yus muab npawg xov tooj rawv tsam lwm hnub es ho kis txog yus xwb, ua tshawb, nws haj txawj txawj ua nws. Niag laus tso no xwb na cas tsis pom li ne. Ua, cas tsis pom li. Ub, saib saum qaum tub saib puas pom. Thaum ntawd zoo nkaus nws tso saud na. Ua, saib seb. Zoo nkaus tso no. Ua, cas nyob no li. Ua, poj niam twg ne? Tsis pom. Tsam no pheej nws xuas no tsis pom thiab. Tso saum no ntag. Tsis nyob los. Koj txiv, koj pab sib na. Koj niam na, hlob tias niam qhuav tso me nyuam yaus tuaj khiav tuaj hais kuv tias kom kuv mus tim hlob lawv tham es hlob nws niag ntxhais yuav txiv na, es kuv khiav mus tim hlob lawv nrog lawv tham peb los, koj mus hauv tsev mus rauv taws ua tshais noj na, es kuv khiav mus tim kuv los na. Li ntawd mas, cia pab tso na. Ua li na. Koj niam, tag kis no koj sawv ntxov na, koj kov kov koj tso qhov twg ces nyob qhov ntawd xwb. Kuv tsis tau nqa, kuv mus nrog hlob lawv tham lus tshoob me ntsis pem xwb. Kuv saib seb tag kis no koj tso qhov twg nyob qhov ntawd xwb. Li ntawd mas tshuav muaj li ko ces ua li mas. Li na, ces kuv mus pem hlob pliag kuv los. Yawg luag tuaj. Tab sis pom no ne. Nws sawv tom qab los ntawd ntshe nws nyiag nqa mus ntshe nws tsis qhia kuv xwb os, tab sis pom no txog li na. Mas nyiag sawv tom qab los no na, kuv yeej paub tias nws yeej nyiag nqa mus tham hluas nkauj na. Tag kis no na kuv muab tso kiag saum qaum tub saud na. Ub, yeej paub tso tom ntawd mas kuv pais txog mas nws mag li os. Tus luag yog koj tshaj plaws, tsam no mas laib nrog koj tham kiag na, tos me koom hu koj nawb. Nyob zoo tus hlub, koj puas paub tias ob no ces nco koj tshaj plaws li. Paub tias mus qhov twg los lub siab ntiam dai thuam rau koj xwb, nco koj tiag tiag, xav pw koj xub ntiag xwb os tus hlub. Kuv ntsej muag no na, nws thiaj tias nws tsis pom lub xov tooj li na. Nws nyiag xov tooj tuaj tham ntawd ne yog nws paub los. Tus hlub, nco koj tshaj plaws li os. Koj paub lub siab ntiag ces xav nrog koj nyob tiag tiag. Nco koj tiag tiag li os tus hlub, koj puas paub li os. Txog hnub txog hmo mas xav kom tau nrog koj pw puag koj xwb tiag. Koj puas paub? Koj txiv, nws koj hais tsis, muab koj niam tso. Koj niam muab mob na. Hais dab tsi na? Ntsej muag, cov koj tus neeg ko na koj tseem muaj ib pluag siab yuav ua li ko rau kuv thiab. Yog zoo li no ces kuv pais qhia kuv niam kuv txiv lawv, kuv pais tom kuv neej kuv tsav ntag na. Koj niam na hais no, niam qhuav teeb meem me aiv no xwb na, es koj txhob mus ua nrov rau neej rau tsav na, txhob coj mus tom neej tom tsav. Zoo li ko ces yeej tsis tau li os. Koj ces kuv pais xwb. Koj niam, txhob mus, koj niam, txhob mus na. Yog kuv mam tsis ua, lwm zaus kuv mam tsis ua los. Lwm zaus koj tsis ua dua li na. Zaum no kuv tsuas xav tias kuv a phais rau koj ib zaug na. Thov ua li na. Tsis ua lwm zaus. Tsis ua na. Yog koj tsis ua ces lwm zaus.